kéné bungut. Lanjutan. Noh, ini lebih dong. Loleh, loleh, heng, ting. Meler-meler, Iwan. Mara ngaé gending busan. Mara ngaé gending busa. Tapi sing ngéngkén sangat luar biasa, berikan tepuk tangan dumun. Oh. Penabuh druéné. Né adané, non. Apa? Né adané penabuh STNK. Ih, adi nak yu sing ngaba motor. Apa motor? Adi STNK. STNK ada artiné. Apa? STNK. STNK. Setengah tua namun kenceng. Oh. Tapi né sing tua né. Men? Di umah awak mara tua. Awak nyén. Awak. Oh. Enggak. Mula kita situ. Dijo. Cik Cina. Oh, iya, di Negara mula awak. Oh. Iban gitu. Oh, awak Iban. Oh. Adan ké bo Negara. Negara. No. No. Nelik. Ro. Aduh. Adi ro, adi. Apa? Negara ga maluna. Yén ro maluna, no rega yo dada. Beler-beleran né. Oh, oké to. No. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Makanya Negara, nelik, galak, rengas. Makanya nak Negara ngomong cap laga di pengkola. Wah. Celana agak koloha. Bin, bin, bin. Alap nyambu di pagaha. Jit ngangah kena tabia. Sing kéto. Yén tabia, tabia, biasa sing tabia. Tuh, Cik ngomong pang A koné. Mula nak Negara logat kéto. Megabura, mekacaa, pererena. Apa? Preren kéto nah, eh? Apa tuh? Yén sik canga biasa preren. Uli dija sih, Bang? Cang, oh. Denpasar. Oh, mula melah-melah munyi nak di Denpasar. Apa melah tuh? Apa ada nyaplok-nyaplok munyi? Ngamah kéto nah, eh? Oh, nah tuh bo ngamah-ngamah munyi banyak preren. Eh, yén di Denpasar sing nya cara ci, apa prerena kéto. Ih, nak kéto tulisan prerena. Anda datang di desa Prerena. Preren, kéto. Duh, di amah-amah munyin nah. Preren. Yén ngora metabrak apa? Metabrak. Yén di Negara metabrak telur, metabrak terang bulan. Eh, kayak barak, apa? Martabak tuh, nawang. Oh, mau berubah? Saya ada berubah. Men yén ngora perempata? Pempat. Bener kéto bungut iya, pempat. Berarti yén ada jani nak metabrak di perempata Jalan Gatot Subroto. Kéngén. Berarti nak di Denpasar kéné ngomong, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Jelék ai, Wan, Denpasar apa tuh? Oh, cara kumin Ciluung kan juga orang ci. Di Negara bagus-bagus. Tuh, bo gumi. Apa dan? Negara. Negara. Patuh aja di Prerena, yé. Di Prerena, seni dan budaya. Di Negara, seni dan budaya. Busa ada nak ngigel ibu-ibu rejang kedemreng. Apa rejang? Rejang renteng. Apa berubah tuh? Ci konyang ro berubah ci di. Man. Ci rejang renteng tuh lén tuh. Oh. Tuh artinya kreativitas ibu-ibu cara dini tuh demen cang nepukin. Engké dah. Sing cara mémén cangé jumah gené. Engké. Ci sing nawang orta ci. Apa tuh? Tuh, ulian uuk piodalan di pura puseh cangé. Oh. Tuh ulian mémén cangé ngayah rejang renteng tuh. Kéngké selat. Tuh mémé kan lat nih, oh. Takon cang. Mé, ke bareng ngayah rejang renteng, Mé? Bareng. Oh. Tuh PKK-né pesu ke banjar ngujang sing pesu. Oh. Latihan gitu. Apa? Hah? Nak ngetes mik. Oh, gitu. Kamu lagi ada ci, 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 ci. Misi eho kan? Angkala takon cang mémén cang. Oh. Sing bareng, Mé? Bareng. Sing latihan, sing koné. Eh? Ada sing. Bo bisa, Mé? Sing, gitu. Nah, né mara melengah gitu, cang. Oh. Bo ya sing bisa latihan nak ke banjar, begitu. Ah, sing perlu, cedok, man, jani mémé ngorin nah. Ada lo, nya cedok. Cang cedok. Cedok ada. Adan, aden. Di Negara sih bisa ora adan. Kok bisa, Ci? Contoh, contoh. Ya di Negara aden gitu. Oh, aden. Oh. Oh, cai cedok ada. Oh. Di kamar mandi lekad. Sing. Mana ada isi cedok? Sing pidan nak demen mapalian tuh. Mapelayan nak. Mapalian topéng, sing lah topéng ngawang cedok, artiné cang penari topéng cedok pidan. Kéto kadén nak di kamar mandi lekad. Sing kamar mandi. Oh, kéto inggih mémén cai. Mémén cangé to kéto. Eh, cedok, orin mémék nah jani nah. Oh. Ngelah otak anggo berpikir. Oh. Woi, sombong mék, men kénkén carané mék. Yén ba ngigel rejang renteng ajak liu di tengah laku. Di tengah dija? Artiné di barisan. Oh. Di tengah-tengah. Yén menang kangin timpalé bareng. Yén menang kauh bareng. Oh. Aluh nempo. Oh, kéto. Oh. Duag mémén cai. Duag, wéh, bagus, wéh. Oh. Sing perlu latihan ya. Begitu bos tas odalan. Oh. Yo odalan seret kéto langsung si malu di tengah ngoyong. Di tengah-tengah. Di tengah-tengah. Pas odalan. Oh, pas ngayah rejang renteng né. Oh. Bos totono, wah aman artin cangé. Duag mémén cangé. Oh, duag. Ya mulai rejang rentengé. Oh. Jemisi aja kéné to. Reng neng nong nang nong neng kan metayungan kanan. Oh, metayungan. Metayungan. Sing bisa orang metayungan. Tuh isi ci. Contoh. Tuh. Mati ama contoh cangé. Metayungan ke kanan. Metayungan. Oh. Begitu mémén cangé di diana kiri. Metayungan ke kiri. Oh, begitu. Né di duri kan kena né luung. Kénkén? Ngurin mémén cangé. Oh. Bawa mémén cangé pelih. Oh. Carané ngurin lengeh. Kénkén? Jek nas mémén cangé sengek, sengek kéto. Ya sengek berpikir mémén cangé. Kénkén? Oh, berarti rejang renteng misi nyengek nas jani. Wah, begitu. Bareng lain nyengek nasné di muka. Oh. Ya sengek kéto. Né di muka sentimen ya. Oh. Gedeg basangné. Jek ngajét kuri ya kajét kéto. Oyongé banyiné kéto. Oh, misi ngajét jani rejang rentengné kéto. Ya milu ngajét. Milu ya kajét. Ya kéngkén kadén jenengné to. Jek uwuk rejang renteng ada nyambak sanggulné, ada méng-méng kebaya. Uli ditu bé cang. Pait cang mémén cangé. Eh, Mék, mai, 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 malu kéto cang. Oh. Mémék né, né, né. Boyén sing maan latihan do bareng ngayah, Mék. Cara jani nak liu kéto. Oh. Jani ngorang bisa dadi pantes to liu. Oh, kéto. Oh, apalagi di zaman jani, zaman budaya kan jani. Budaya. Oh, liu jani budaya-budaya raga. Gené tepuk cang, apa? Apa? Tuh rangda ke minimart. Minimarket. Oh. Oh, begitu. Tuh, masa jani kan ada nih namanya nilai estetika, Oh. ada nih nilai logika, Oh. ada nilai apa bensek tuh? Apa? Nilai apa? Apa dong? Rapot. Nilai rapot, Apa? Ngawang-ngawangé. Estetika, oh, logika. Apa awak nasi nawang cai nawang? Estetika. Oh. Oh, tuh harus terpenuhi. Biarpun dotono cara jani tepuk cang rangdaé. Oh. Rangdaé buka apa terlepas dari namanya yang benar madan sakral. Saklar. Apa saklar? Apa dan? Sakral. Sing bisa ora sakral. Biar tuh rangda misalnya jani tepuk jani sing mau perkara khusus, Oh. sing sakral dotono. Oh. Sing awak kéto pang demi konten, demi konten liu jani kéto. Tuh, bo, termasuk mémén iban ora apa di Denpasar misi ngwalikin negara. Apa ngelah? Mémén awak juara satu rejang renteng pang nawang iban. Eh, sombong ci wé. Mémén iban kan sing latihan. Sing. Mémén awak nak rejang renteng peteng jani misalkan peteng ngayah. Hah? Yo buli eminggu latihan jumah. Oh, rajin berarti. Oh, rajin kaya ngorang pindang uga neng ngalih pilih rejang renteng. Kéngkén to? Kéné kan kéné. Ding dong ding ding dong ding dong kan kéto musik. Yo maganti, Bu. Buka malu pintuné, jemak pangorengané, ejang duung komporé, pulang lantas lengisné, pulang malu bé pindang, joreng jeng, nyong jang nyong jer, nyong jang nyong. Pang kuda né? Pang pat-pat alih né, nyong nyer, nyong jang nyong nyer, nyong nye, nyong nye, nyong jang nyong nye, jereng jeng, nye nyong jeng. Ah! Kada nak kerauhan di paon. Men? Mara jag-jagé kemapa, Mek? Pindang puun kéto. Bes terus alih bailah rejang renteng. Buka itu yuk manin kal ngayah. Hah? Ngayah jam 7 peteng. Hah? Mapayas jam 5 semenga. Apa? Jam 5 semenga. Oh, mula kéto? Mula. Semenga. Nak negara. Eh, yang ngomong aja nak negara 2 menit bisa pingsan, cang. Be, taruh di Denpasar bagus, be, negara paling bagus semenga. Oh. Semeng, kéto. Apa semeng? Ama-ama munyi to payah jam 5 semenga. Jam 5. Bo kéto katain ke apa ada ni tongah mayah-mayah. Ke salon. Salon. Ah. Katain ke salon. Cek. Neked di salon nu nutup ternyata salon. Ih? Jam 5. Mau kéto antia ditu jam 6 baru muka. Oh. Suud mapayas mulih buin. Oh. Jam 7. Oh, ba suud. Mulih sih neked jumah nyakan magenep nanding canang, mangin céléng. Céléng awak mah 3 hari. Adi? Men kéto masanggul mangin céléng. Céléng awak kan kéné berpikir, apa né kéto? Tumbén tepukin masanggul. Oh, kéto. Oh, mah céléng awak bo kéto. Céléng apa mah? Sing ngamah to yo. Bo kéto jam 12 ke kiap né. Hah? Nganti jam 7. Oh, kéto. Petang. Kiap. Kiap kéné lah yung besan. Dal, mémék kal bubuk malu nyana dundun jam 6 kéto. Oh, jam 6 ada. Awak milu lah ketidura. Apa? Ketidura. Mula kéto. Nah, nah, bareng awak milu tidur. Ketidura, begitu. Jam 7.30 mara bangun awak. Nyén? Awak. Si, ih, to muka kena. Ih, ajang sak nundun mémék kedundun. Mék, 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 mék. Bu jam 6.30 né. Cok langsung bangun. Cih, kangké maksud di bandal kéto. Mémék ngayah jam 7 7.30 dundun enggal-enggal ayo pesu ke kamar mandi ternyata. Nguyang. Mesugi. Rugi mau paling. Mék to mau ilang kéto. Nah, jani pupurin jep kéto. Oh, ci orang mupur. Oh, kepupurin lantakan make up awak kanggo. Oh. Pupur pipa to. Oh, pipa. Pipané telung dim kanggo. Kadén. Penggedena. Pipa telung dim to pipa. Aduh, lemo lenga. Oh, bukan gini. Tok, tok, tok. Cak. Nyak. Apa nyak tilah badang. Mau kéto melaib awak ke warung ah. Be ke warung. Warung gitu nah. Bisa ora warung. Nah, apa biar contoh tang sini. Tuh mau melaib ke warung ah, beli tepung awak. Tepung apa? Tepung terigu. Begitu? Bukan tuh kepol-pol muan. Pok, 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 pok. Wah, ini maro. Nyak. Nyak. Nyak ingin. Nyak cara rempeyek muan. Nyak putih bo di muan. Nyak putih. Tapi di liman tilah badang. Cara zebra cross. Kekene anak sing mampu kene ke mau ngayah ke pura. Nak raga dasar ngayah apa? Apa? Dasar ngayah tuh tulus ikhlas. Patuh cara nak dini. Nggih, nggih. Di Pererenan yen sing ulian tulus ikhlas sing kene apa pemendek. Saja. Semeton driki di Pererenan bisa menyatu. Oh. Ajan. Apa buin dini jani di Pererenan nak ora tenget. Adi tenget. Tenget. Uguné nak ngajeng bakso koné dini berubah dadi nanas. Hah? Oh, adi nanas. Ih, Pak Man ngorain. Kan nak ngajeng bakso né yo. Nak cenek maro ajeng bakso. Nanas, nanas, nanas gitu. Panas. Nanas. Kadén nak mau berubah. Sing ya gitu, yén dini sing ada gumi tenget ini konyang gumi sultan. Apa sultan? Sultan tuh konyang lu sugih. Sultan tuh nih di gigi biasa. Tuh seletan. Kan enak sultan. Sultan, ke seksek gorek konyang lah villa ini. Masa? Ah, oh. Ih, sing percaya. Adi sing percaya. Awak uli Negara di sing tanya nih nginep. Ci ngomong gitu dini. Iya. Yén ci bani ngoreng tanyain nginep benyep gak ada, pondal benyep yén kepetang dini nginep gitu. Benah, busake bu ado. Sekan? Oh, ndal, bang sing mulih ke Negara, nyak nginepin villa bapak mara berangkat gitu. Oh, gitu. Bang, bu 2 malam, 2 hari 1 malam gratis gitu. Oh, gratis anjing. Oh, napi wasa penginapan gitu. Penginapan Merajapati gitu. Awak di Merajapati udah pulang. Sing nyekik. Man, sing. Apa berubah dong? Sing berubah. Aduh, lemon Negara. Enggak. Kok orang ci banci dua di Negara? Dini alih aja sesek gorek orain biar ora sugih. Nu sugih awak di Negara. Si ada unduk. Gumin cange ajak gumin Badunge mara sugih. Ada unduk sugih. Ye, ci di Negara ngelah ci kene. Oh, telabah misi lampion. Telabah misi lampion. Sing. Itu. Misi, misi. Ken. Lampion penjor gune. Gu Galunga. Hah? Lampion penjor tuh. Tuh len tuh lenga. Apa dong? Sampian arane. Kan enak lampion. Oh, lampion tuh apa? Lampion misi lampu-lampu telabahe pang luwung. Oh, di peken-peken tuh. Oh. Peken apa, Den? Sik cange. Oh. Peken Badung. Tuh ora Denpasar sugih, peken ki ngidih di Badung. Beler-beleran. Yang di Negara yo di Jembrana, peken, peken Jembrana. Cai di Denpasar, peken Badung. Cine sombong. Ada dah sombong. Cang kenapa peken Badung kutang di tu? Kenapa? Karena cang Denpasar ajak Badung tuh meminon. Sing gitu. Karena cai sing lah peken. ngomong idih. Awak di Negara Mandiri ngelah puputa. Sombong ciné. Ih, sing nawang. Apa? Puputa antuk parama santi kéto biasa. Ah, Denpasar sugih koné karo pura-pura. Cari, yén sik ci apa bangga ci di Negara? Eh, apa ketagih yén awak di Negara yo? Tipe-tipe orang tuh cocok dadi pemimpin. Pemimpin apa uli Negara? Eh, di Denpasar mara dadi pemimpin. Ini Negara contoh ke bang nih. Apa? Pemimpin upacara. Nah, contoh. Barengnya terega-terega dini. Apa terega? Eh, barisa, jejera, jejera. Oh, mabaris. Oh. Oh, terega. Nak sing bisa ora mabaris. Ini contoh kemplang kan asliné. Bo, contoh nih nah, memimpin. Siap. Gerak. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, coba jani nak di Denpasar awak koné ningeha logat Denpasar aéng-aéng. Manis sok-sok ke kota-kota tuh. Nengken. Ané kéné misi kelih. Cih. Oh, né kéto. Ah. Kan nak biar nak gaul mara kéto. Nak muda-muda kelih, cih kelih. Apa kabar ke baru ke kelihatan kelih. Cih. Tuh, tuh. Aja tuh dadi logat pemimpin kan jelék. Luung. Apa luung? Coba lah contoh lah. Kelih, siap gerak, cih. Kelih, lencang depan, cih. Kelih, tegak gerak, cih. Hormat senjata. Apa? Tuh bangga di Denpasar. Eh, kenapa cang kéto? Iya. Hormat senjata. Ayo dong. Oké, né tentara cang mau siap nembak. Sing ada unduk pemimpin pokok paling cocok di Negara. Apa bukan? Contoh nyata buin bo ado. Apa? Gubernur pertama. Ah, guru bernur. Apa tuh? Gubernur. Apa berubah? Sing ja berubah. Pental cang bungut sino nyen. Eh, nak gubernur tuh guru, Mas, eh. Guru apa? Guru swadhyaya. Hah? Guru wisésa kéto lagi. Berubah buin tuh. Tuh cicingnya berubah kan, Ci? Tuh, bo, guru wisésa. Bo, guru wisésa kan guru, mungkin ada tuh. Gubernur. Gubernur, guru wisésa. Pemerintahan. Oh, gubernur pertama di Bali nyén. Nyén. Yé, anggo puri, asal uli Jembrana né sing bobok né seken. Seken nyén. Seken Anak Agung Bagus Suteja. Oh, wakilnya cang nawang no. Nyén. Anak Agung Raka Sidan. Penyanyi yo tuh. Kang isi kan. Cai dijo yo gubernur pertama uli Negara Jembrana. Jani buin sosok pemimpin Jembrana paling aéng. Nyén. Bupati Jembrana uli Negara. Yé. Eh, léak barak. Kéngké. Dija-dija bupati itu memimpin kabupatennya masing-masing. Tain tepuk ci apa, bupati ci, bupati ja, Jembrana. Oh. Jembrana uli Denpasar. Tain. Mara 2 hari lalu. Ija ada unduk, ija Jembrana pasti di Negara. Sing, 2 hari lalu ketakonin, "Pak Bupati, lunga kija wau?" "Oh, dia uli Denpasar," kéto. Kok uli Denpasar berarti yo? Iya, Rap. Sing kéto maksudné, yén uli Denpasar tuh kunjungan kerja uli Denpasar kéto. Oh, berarti bupati memimpin di daerahnya masing-masing. Oh. Men cainya memimpin. Cang, sorry malu. Ya. Cang sing ngelah bupati. Tuh, bupati sing ngelah, peken sing ngelah, bupati sing. Oh, nyanga sing ngelah. Tuh, ora aéng iban. Awak aéng. Eh, yén sik cangé lén. Enggak. Wali kota. Ada bisa wali kota jadi dia. Iya, karena cang kota di dia ancangé. Men yén mageloha enggak? Pak Wali. Kurenan Pak Wali. Dalem. Ada ya? Balasan matur suksema. Enggak no. Mék Wali, Mék Wali. Cuma wali liak. Bupati sing ngelah. Apa adan peken sing ngelah, puputa sing ngelah. Nah, oh kalah orang ci cang. Kalah but lu kalah. Oh, nah. Enggak. Siapa? Ngelah. Pemimpin. Pemimpin. Oh. Orang ci hebat. Peken ngelah. Nah, ada peken ke sambah ada. Peken Badung. Peken misi lampion. Peken apa? Peken Badung. Badung harus sugih. Ci, coba takon peken Badung, lah peken Badung, sing lah. Tuh, Bu, yo. Sing cai. Bener-beneran nih. Cai cara nakona di pelosok negeri. Cai peken Denpasar. Cai ngadu. sombong. Harus sombong awak menang. Peken cang kalah. Pemimpin cang kalah. Nah. Besik tangtang cang ci. Apa? Magambel. Ih, juara satu awak. Ija ada unduk. Tangtangé magambel apa awak bisa? Ih, to ci sombong cang ajak Badung, ajak Gianyar. Ajak ngonyang-ngonyang matimpal, ci kan sing matimpal cang. Adi sing timpal? Men, to di PKB ugané di tahun lalu, ujan ci sing ngirim barong di dian ci. Badung ngirim. Gianyar ngirim, Denpasar ngirim, Karangasem, Klungkung ngirim. Awak ngelah barong. Hijau. Kadep. Denpasar soal ugané di peken Badung ada sing ada. Eh, awak nak ngirim jaten. Yén ngirim awak pasti juara satu kéto kena. Wis sombong ci, eh. Itu juara satu itu ngirim malu. Ci, di Negara soal bu terbukti lah, pas ketua barong lomba juara satu langsung. Jadi di peserta. Nah, kanggo nak ugun to jebol jembatan sing nyidang lewat. Oh, jebol lah to. Jebol. Oh, tapi jadi bom benain 2 hari yang lalu bui pungkat. 2 hari yang lalu pungkat, ujan ciket dini. Ke Buleleng amen cing. Sing biasa mai ke Tabanan. Ibu ya pungkat engké cara lewat lenga liak barak. Eh, ini baru liak badeng lenga-lenga ha. Yén jembatan pungkat langsung ké ngeliwat. Men? Nah, ya pungkat yén majujuk jembatan baru sing nyidang lewat ké. Beler-beleran né no. Sing pungkat yén sing cang pungkat to jebol bah kéto pungkat. Mula baé jembatan pungkat. Yén majujuk ah, sing nyidang cang liwat kéto. Beler-beleran né no. Nah, liak barak. Nah, liak badeng. Awak di cempahnya. Nah, uli segi kerawit to tangtang cang ci. Posisinya awak. Adi? Di telun banjar awak kerawitan. Apa kerawitan? Né di jet to pesunan. To penyakit to lengah. Kenapa kerawit? Kerawit to kan menabuh, menabuh. Nah, adua, awak. Makenang. Nah. Bisa ci makenang. Di juara satu. Oh, sombong ci né. Nah. Yén munyi kenang Denpasar kéné. Nggih. Pak, pak, duk, pak, duk, pak, duk, pak, duk, pak, duk, pak, cung, pak, cung, pak, duk, pak, duk, pak, duk, aduk, pak, duk, duk, duk. Oh. Nekes kendangé, nekes. Kendang apa to? Kendang barong, pak, duk, pak, duk, pak, duk, aduk, pak, duk, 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 duk. Kan munyin kendang barong to. Hah? Sing kendang Denpasar, Denpasar sing lah kendang, wén. Maksudné, Bang, munyin kendang barong di Denpasar kéto. Oke. Oh, yang di Denpasar, duk, pak, duk, pak, duk, pak, duk. Pak, duk, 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 duk. Berarti barong kéné. Wah, galak to. Yang di Negara baru bagus. Wéh, deng kendang ci né. Nah. PKA. Dia nak kedéén awak. Né beler-beleran né. Eh, dija ada unduk kendang PKA. Nak peng A dura. Eh, pak duk, pak duk kéto. Nah, nah, Bang, mapus ya. PKA. Cuma. Dia nak kedéén awak. Beler-beleran né. PKA. Cuma. Penga. Apa, Pak? Sisa. Pak Ping, Pak Ping kéto. Nah, yo harus Pak KA Penga. Ceduga. Pak KA Ceduga, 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 duda, kuda, ka. Sirah. Apa sirah? Munyin gong. Eh, munyin gong to jir kéto. To gong ci Jembrana berarti dalem gong ciné. Nggih. Terus matakon. Matakon nggih. Sirah. Sirah rauh. Sirah. Sirah rauh. Eh, itu macam-macam munyin kendang Negara biar jelék. Tapi lengkap. Ija ada unduk kendang ci lengkap. Lengkap, cai kan kendang tunggal. Kendang tunggal. Awak kendang tunggal berpasangan. Itu nak wih gedé awak. Eh, kenapa mengerti to kéngkén ada unduk kendang tunggal berpasangan, yén tunggal, tunggal didian. Tuh, Bu, tunggal yo, kan wadon tunggal, lanang tunggal, berpasangan. Ke kendang tunggal berpasangan ada. Jedug adug dag dag dag, paka paka paka, jedug adug dag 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 dag. Lengkap, cai tebesik nganggo kendang, awak dah dua. Nah, oh, sirah. Bunga sirah. Barong awak galak ketung gol. Ija ada unduk. Duk, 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 duk. Eh, da ci sombong. Oh, kedéén aja ibu. Ibu rejang renteng. Wih, yén ngalih kurenan pang nyak kéto mara lu. Wah, bos keras kedé ah. Aduh. Enak bedan ciri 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 ciri. Sing kéto. Yén ngalih kurenan totona pang nyak negakné kéto. Nggih. Eh, orin cang Cina. Ah. Yén ngalih kurenan to pang nyak negak kéné lu ngartiné. Kéné. Oh, masilang kéné. Ah. Itu artinya cewek properti. Adi kéto. Pintar menjaga propertinya. Oh. Aman. Aman. Ah. Ada cewek agak kebit bedik. Ah. Itu adané cewek relatif. Relatif? Apa relatif? Apa? Rela untuk diintip. Eh, yén ada lah cara Banjar awak to ya. Kéngkén. Sanget tak to. Isi keberak-keberak ini. Ah, itu tipe cewek lén to. Apa? Itu adané tipe cewek nasionalisme. Adi kéto. Magending biasan. Enggak. Di sini tempat lahir beta. Oh, gitu. Oh. Tapi adi meléna yén mémé nawang orahin sing uli cara negak. Man? Uli di kenyema tingalin. Apa? Kenyema. Makenyem kéto dong. Sing bisa orang makenyem. Tuh bisa. Contoh, contoh. Mati cang sama contoh sini kan. Coba uli kenyema tingalin. Oh, cara busa ditu di belakang yo, ada cewek yo. Mapakaian putih, kamben biru, mara makenyema misi kawat gigén. Oh, makawat tuh. Oh, dong mau berpikir panjang, juang langsung. Juang. Oh, karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan kita. Ih, cine. Iya ya, mbok nih misi kawat. Duh, bo, yén sing mana makawat yo. Karena yén makawat tuh masih nak ada tuyuh. Apa? Di benang tumpek landep liu ngotonin. Tadi gitu. Men besi sih ya. Jangan sampean ini, sampean aja. Oh, yén ci tumpek landep misi ngotonin isén. Isén, isén. Tuh? Misi ngotonin isén. Tuh, bo isén. Sing isén, ampura ah. Isén tuh yén ngaé bakso, mara misi isén. Isén, isén. Awak kan sing bisa ora isén. Oh, tuh bisa. Pelanggan nasi. Tuh, oh, yén sing maan yo, né makawat. Oh. Pakai kewahang alih. Ané gingsul di kanan alih, kalau né beduur. Oh, di kanan. Oh. Ah. Né di kanan bedura tuh tipe cewek penyayang. Oh, penyayang. Yén sing maan né di kanan bedura, ané di Oh, lu. Né pokok ragu bisa apa tuh? Serem. Ciduk itu. Ini. Nak umi lén jani. Ini. Sisi nawan, Ci. Apa? Iya. Di Pererenan. Ah. Jani. Nawan, Ci. Apa? Ada bule busan itu. Iya. Tabrakan. Begitu? Mati. Apa mati? Kuluk, eh. Tabrak lari ada yang tuh. Bener-beneran nih. Angkaleng. Tahu, Bu. Eh, jani, du su ngalih cewek ya. Ada dah. Men kena serem gumi. Sing. Awak nak sing banyak bu wijong mulai awak. Sing gitu. Oh. Yén jani, nggih. Orin cang ci, yén bokena gumine mau jago-jago rego. Jago-jago. Oh. Apa jago? Yé, apa aja ada banyak. Oh. Toleh asal bani ya, ngusak ngasik di gumine. Hah? Siap ulah, pang sing kadi ngewok dini. Oh gitu. Lamun ngusak ngasik ulah. Ulah. Lamun ngasik-ngasik jos. Sing tu lagu tu. Nah, nah. Jago berarti. Jago. Nah. Jalan. Main jago deh. Hoi. Apa? Sing nyoh, Mas. Ada baro. Sing ngawak-ngawak, oh, kene ya, lo. Dekorasi ini, lo, barong. Derogasi. Apa derogasi? Ini bisa orang dekorasi. Yén buat nepengin jani. Ah. Asal bel, ci mulih dah liwat sani kalo. Begitu? Oh. Tadi gitu. Iya, deh. Nih, nih aneh-aneh ngen tepuk ci. Nih aneh-aneh. Oh. Saja tuh. Ajan, eh, bukan ngen kuan. Oh. Zaman kan mulih, mulih sik, sik. Udah meninggal itu, no. Oh. Mandi kan aku punya barang-barang. Wah. Sehat ada. Sehat. Jago. Tegak, Ci. Hei. Tegak. Ci, adi gitu negak. Tegak. Kalau di warung. Pang sing nyah, pang sing nyah, jago. Oh, eh, siapa lah jak kene, nah? Apa? Jadi apa namanya? Janger. Janger. Oh. Sing. Apa sing? Sing apa? Bal. Apa? Angin linus ya. Pasti ada nih, teko nih. Sing usan. Wah. Sing dipuji, sing ada. Oi. Apa dong? Uyuh ini banjir. Oh, woi, barangin. Eh, sing beli lampu sih. Adi beli lampu. Ini adi bungkus lampu. Hujan lengah. Oh, hujan. Karena wah. Woi. Wah, nih, yo. Nih, yo. Hei. Ayo nih. Adi ngemaling tas kresek. Nih yo. Sing. Oh, no. Ayo cewek. Apa cewek? Apa? Ini bu bagus dong. Gingsul liu. Eh, lengah. Pengen awak gitu. Semakin liu gingsul semakin bagus gitu. Apa bagus? Nih do. Eh, oh. Dan malu, dan malu. Ada lu. Eh, tepuk ci apa kita ngigal nguntul mata sipit. Nih, Bol, nih tepuk cang nih. Nih. Asli keng lekas nih. Cé. Hei. Cang aja ngomong menurut melaib. Sing lekas yo do. Yo maro kilangan do. Adi? Kaya do dila kene melalung ke pura. Kene melalung. Tuh nyonyok ngena. Nih adane ngelekas celulu. Oh, yen kene yo sing len nempel ngayo pura beda nih. Paling luwung. Eh, nyinyen ngoren mai. Bapak. Hah? Bapak. Cang orto aja yo. Nah, sing bisa yo. Hei, demi si kene-kene kadang ci luwung bon bo ci ne. Eh, ci apa nyi ne? Dong petang bungut ngene yo. Sing misi kene, Mek. Bang je, Mek. Do ama mi awa. Bang, bang, ngomong yo. Oh, yo sariawan. Adi? Sing tidak ngomong. Wah. Sing nyak yo. Palingan ne nu ngelah ne, ngelah timpal-timpal bin. Masa? Sing paling luwung cek titik nasi. Adi misi titik. Ya ulah nanya pancen ngulu. Apa? Eh, awak masa pucil, Bang? Titik. Adi awak, adi kedua. Eh, oh, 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 eh. Nyah, makedi apa sih? Oh, oh. Do bu misi ngelempak gitu. Bagian. Yo ge bang ngelempak pediden. Eh, awak sakit no, misi ngelempak gitu. Ye, nyi nyak makedi apa sing? Yen sing nyak makedi, cang kok makedi. Tapi jering cai. Kemana sing? Eh, yen cai sing nyak makedi. Jah, jah telu langsung bareng celop. Jah. Sing bisa ngomong. Ketik gak sih? Ale nih banci apa gitu? Kemu nanti nama celop. Tangannya. Oh. Oh. Aluh aja cara. Apa? Semeton, ring prerena. Besok ketika mengusir celuluk, belilah gemitir sebanyak-banyaknya. Karena dengan dia makedi pedidinnya. Lancar asli. Yen kene ngono sing buwong pasti ada nak ngelekas, mai ngintip nih. Hah? Ngintip aja cang, Ci. Nak kaya mah ngintip, adi nak ngelekas ngintip. Ci, nek kaya kan awang, Ci. Pang tawang, Ci, kengken nak ngelekas, Ci, kasih lain nepukin. Tah. Eh, uli ya dengklang dengkleng, mai ke sétra jani. Hah? Pasti ke sétra malaib to. Masa? Au, pasti ada timpalé to. Ayo, Bu. Nah, jang. Main, main. Yuk. Bu. Ya, Ki. Oh, Bu. Buka Google Map, nyala balik. Ke sétra buka Google Map.